berdoa setan, dengan saq ndeq istighfar setan, dengan saq ndeq tobat setan. Ini masukkan dalam hati. Mangkin jaq modal sekediq bati lueq. Katuan niki silaq. Modal sekediq bati lueq. Assalamu ala sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad, dane-dane tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ini yang ngelamun-lamun ini harus pakai tiga semangat bulan Ramadan Darul Istighfar. Yang pertama, tetap sehat. Yang kedua, tetap kuat. Yang ketiga, tetap kaya. Semua ikut agar tidak ngantuk. Ini ada yang loyo ngaji begini. Ndak usah susah. Masuk Darul Istighfar jangan susah. Walaupun tidak ada uang, jangan susah. Walaupun sakit, jangan tunjukkan sakitmu di sini. Tunjukkan sehatmu di tempat ini. Balik pasti akan diberikan sehat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunjukkan dirimu kaya di tempat ini, maka balik pasti akan diberikan kaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak boleh loyo-loyo ini, karena ini saya lihat banyak yang, "Waalaikumsalam." Ini kisah. Maka hari ini tiga prinsip kita. Yang pertama, tetap sehat. Yang kedua, tetap, yang ketiga, tetap, bareng-bareng. Tiga kali saja. Tetap sehat, tetap kuat, tetap, sama-sama. Dendeq saq teduq niki. Satu, tetap, tetap, tetap. Alhamdulillahi rabbil. No, engkahan susah-susah. Naraq nyebang-nyebang niki silaq. Timama nyebang ndeq kebem kurme niki silaq nggih. Makanya ngaji harus senang niki silaq nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam pengajian pengantar yang kemarin, tiang menyampaikan sama pelungguh de bahwa wiq ndeqteman bedait kance bulan Ramadan, muq kecemoh. Apalagi mangkin dalam keadaan semua kita kurang. Araq saq kurang kepeng, saq kurang sehat, kuyang bayung. Tetapi Allah masih sayang kepada kita bertemu dengan 8 hari bulan Ramadan. Pira mauq, Ibu? Oh, pituq. Allahu Akbar. No, berarti Ibu mendengar ceramah tiang. Kalau tiang bilang baluq, Ibu ingat tujuh, berarti mendengar ceramah tiang. Niki silaq nggih. Hari yang ketujuh di bulan Ramadan. Harapan kita hari ini, mudah-mudahan kita bisa menyelesaikannya sampai maghrib. Amin. Ibadah kita yang 6 hari kemarin mudah-mudahan diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita bertemu dengan Hari Raya Idul Fitri dan Ramadan-Ramadan berikutnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya boleh garis bawahi, di bulan Ramadan ini kita harus berdoa. Di bulan Ramadan ini kita harus istighfar. Di bulan Ramadan ini kita harus bertobat. Ini ibu camkan di dalam hatinya. Nani taoq bedoe, nani taoq yaq tobat, nani taoq yaq istighfar. Karena yang tidak beristighfar, memohonkan ampun kepada kita, hanya setan laknatullah. Tidak istighfar di bulan Ramadan, yang tidak berdoa di bulan Ramadan, yang tidak tobat di bulan Ramadan, hanya setan laknatullah. Di mana Tuan Guru dapat dalil? Kan ie base, ketabahan. Dengan saq ndeq bedoe setan, dengan saq ndeq istighfar setan, dengan saq ndeq tobat setan. Nah, ini masukkan dalam hati. Apa? Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aras bergetar, aras senyum, malaikat senyum, semua bintang dan bulan senyum dan berkata, begitu kita bertemu dengan bulan Ramadan, mereka berteriak di atasnya. Apa katanya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Tuba li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bima indallahu ta'ala lahum minal karamah." Masya Allah, apa katanya malaikat? Berbahagialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena diberikan salah satu karomah dari Allah, yaitu bulan Ramadan. Senang minaq? Bahagia minaq? Timam ndeq bedoe kepeng? Timam jaq kurang sehat? Alhamdulillah. Ini dulu malaikat bergembira, mereka mengatakan, "Berbahagialah umat Nabi Muhammad yang dipertemukan dengan karomahnya Allah, yaitu bulan Ramadan." Ini adalah kemuliaan dari Allah bertemu dengan bulan Ramadan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, selanjutnya apa katanya? "Wastagfirat lahumus syamsu wal kamar wal kawakib wat tuyur fil hawa'i was samki fil ma'i wa kullu zi ruhin ala wajhil ardi fil laili wan nahar illa syaitanu alaihim laknatullah." Bayangkan, Ibu, matahari, bulan, seluruh yang ada di langit itu, dia mintakan ampun kepada kita. Apapun saq irup leq dunia niki, en lepang, en jangkrik, en teres, teres beaq, teres berek, dia mintakan ampun kepada kita. Hanya satu orang yang tidak mau, yaitu setan laknatullah. Makanya mohon maaf, orang-orang yang tidak mau tobat, orang-orang yang tidak mau istighfar, orang-orang yang tidak mau berdoa di bulan Ramadan, maka dia termasuk dari golongan setan laknatullah. Nauzubillah, summa nauzubillah. Makanya ibu, sebelum Ramadan boleh tidak ngaji, tapi sesudah Ramadan tolong datang ngaji. Bahkan ada orang yang tidak pernah naik ke masjid sama sekali dari tanggal 1 sampai dengan tanggal 30 bulan Ramadan. Mana imanmu? Mana Islammu? Mana ihsanmu? Makanya tanyakan dalam diri kita. Ndak usahlah lihat orang lain zaman sekarang, karena kita ini dikejar oleh kematian. Yang hari ini bisa kita hidup, besok pagi belum tentu bisa kita hidup. Mohon maaf, di Peseng itu dia jadi imam malam pertama. Dia hanya pulang minum, setelah satu teguk meninggal dunia. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Makanya ibunda tiang yang tiang hormati, cintai, sayangi semuanya, jangan pernah sia-siakan bulan Ramadan ini untuk berdoa, untuk minta ampun dan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita semua pernah punya dosa, maka saat inilah kita hapus. Semua kita punya penderitaan, saat inilah kita berdoa. Semua kita pernah buat kesalahan, saat inilah kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Rasulullah bersabda dalam hadisnya, "Man qama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambih." Siapa malamnya datang kepada Allah, ini malam, Ibu. Karena banyak orang yang dia kejar puasa, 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 tapi malamnya tidak pernah beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malamnya, Ibu, Bapak, malamnya, tolong jangan ada yang tidak tarawih. Tolong kalau bisa sholat malam. Kebetulan kita bertemu dengan bulan Ramadan. Sudahlah, pagi hari kirahkan uang, cari uang sebanyak-banyaknya. Mohon maaf, kita kejar dunia untuk mendapatkannya, tetapi kita antri untuk meninggalkan dunia. Coba ini yang kita sadari, Bapak Ibu. Kita kejar dunia, paleq dunia, laguq ite pun antri akan meninggalkan dunia. Yang kita kejar, kita akan tinggalkan. Yang akan kita raih, subhanallah, kita tidak akan pernah mencarinya. Makanya Rasulullah bersabda, "Qama Ramadanan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." Malamnya sangat penting, bukan hanya lemes di siang harinya. Karena anak-anak pun bisa lemes, Ibu. Tapi kalau sholat malam dan ibadah malam, hanya orang-orang pilihan. Saya harapkan yang ngaji di Darul Istighfar ini termasuk pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Termasuk pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dengan menghidupkan malam bulan Ramadan. Makanya, apa janji, Bapak Ibu jamaah yang di, "Fa iza asbahu la yatrakallahu ta'ala ahadam minhu illa yaghfira lahu." Begitu subuh, tidak ada yang ditinggalkan dosa-dosa itu kecuali sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Semua punya dosa. Bapak ingat, kita semua punya dosa. Makanya di bulan Ramadan yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Iza asbahu," kalau sudah subuh, tidak ada yang ditinggalkan sedikit pun daripada dosa-dosa kita, "illa ghafarallahu lahu," kecuali diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kak Tuan, semuanya, masa ndak ada sempat untuk baca Quran? Masa ndak ada sempat untuk sholat malam? Kalau main remi masih siap, kalau jalan-jalan masih siap, kalau pekan malam asal idi ada hitungannya uang masih kita ingat, kerjakan. Tetapi di bulan Ramadan ini, tinggalkan dulu itu semuanya. Saya datang malam ini, ya Allah. Labbaik. Allahumma labbaik. Ya Allah, saya datang, ya Allah. Saya datang di bulan Ramadan ini, ya Allah. Seperti keinginan kita ingin ke Mekah dan Madinah, maka itulah keinginan kita untuk berjumpa dengan Allah di bulan Ramadan. Amin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Pire siq penyembahyang? Berapa sih khusyuknya kita di dalam sholat? Tarawih, kita bilang, wakak, wakak, wakak. Bobrak, babrek, bobrek. Belum tentu cukup Fatihah kita. Betul, Ibu? Belum tentu cukup Fatihah kita. Membela nggak dia mau, Bapak Ibu, ya basem. Tetapi itulah bulan rahmah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah yang memerintahkan malaikat. Apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada malaikat, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan? Wa yaqulullahu ta'ala lil malaikati, "Ij'alu salatikum wa tasbihikum fi Ramadan li ummati Muhammadis salati wassalam." Eh malaikat, semua tasbihmu, semua zikirmu, semua doa-doamu, kau hanya niatkan dan persembahkan untuk umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang mana yang sholat malam dan menghidupkan malam bulan Ramadan. Masya Allah, terekeng-rekeng kaq Tuan. Bederus di tuah kaq Tuan. Terekeng-rekeng ni. Memang araq bedoe warga nin. Ndin tao ngaji kaq Tuan. Laguq taeken bederus. Apa poroqn? Rekeng kolak saq taek niki silaq. Masya Allah, iya wah ane niki silaq nggih. Iya wah kaq Tuan niki silaq. Ane ndeq tao ngaji jamaah. Wahai jamaah tiang yang saya cintai, ndeq tao ngaji. Pokok saq taek. Apa poroqn? Rekeng pesor saq taek. Oleh-oleh leq seninem, araq 12 dengan menaek. Oleh niki silaq. Cukup sudah. Makanya le menghidupkan malam. Si penting dendeq tindoq laluq kaq Tuan niki silaq. Si penting hidupkan malam bulan Ramadan. Laguq kan lamun tuah leq masjid, mohon maaf, kalau sudah di masjid ini pasti tergerak hati kita untuk membaca Al-Quran. Pasti tergerak kita untuk berzikir, pasti tergerak kita untuk sholat. Tapi kalau di malam, apalagi kita masih muda, lain gaweq kaq Tuan niki silaq. Masya Allah. Nah, inilah maknanya kenapa sedikit ibadah kita tetapi bisa diampuni Allah SWT, karena Allah yang memerintahkan malaikat seluruh tasbihmu, seluruh zikirmu, seluruh solatmu, seluruh ibadahmu persembahkan kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun saq mangkin jaq modal sekediq bati lueq. Leq bulan Ramadan taoq kaq Tuan niki silaq. Modal sekediq bati lueq. Nah iya, mangkin niki masem saq ndeq mele istighfar, masem saq ndeq mele tobat, masem saq ndeq mele sembahyang malam inaq. Terutama ibunda-ibundaku ini ahli sorga semuanya, amin. Ahli sorga semuanya, amin. Ibu yang bangunkan suami untuk malam makan sahur, tetapi ketika mau bangunkan, tolong sholat dua rakaat. Tolong sholat dua rakaat. Insya Allah inaq sampun tiang coba. Karena tiang sampun buka anu napi aran, hidupkan air, ndeqman bangkal. Wah selesai dua rakaat inaq niki silaq. Ndeqman bangkal, wah selesai dua rakaat. Dendeq wah, dendeq patiq mami-mama tie, side sembahyang juluq. Lamun ndeq mele aneh adeq mbe side kakaq ni kena niki silaq. Maka ibu yang mumpung ahli sorga ini, jadikan kewajiban pelungguh itu di samping kewajiban kepada suami, tolong selesaikan sholat malam berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika kita berdoa di bulan Ramadan, Allah menjawab kita. Apa jawaban Allah? Nanti kita lanjutkan. Kita berdoa dulu. Mudah-mudahan kita semua yang hadir hari ini diberikan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dijauhkan dari nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat kita hadir ngaji di bulan Ramadan. Amin. Ilahi lasta lil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambi azimi. Ilahi lasta lil firdausi a'la wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafiru dzambil Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Wa yaqulullah indad du'a. Maka Allah berfirman ketika kita berdoa, beristighfar dan bertobat. Lamun leq bulan Ramadan langsung nelpon kance Allah, langsung dijawab. Halo, halo. Minta dikasih. Tobat diampuni. Istighfar dihapus dosa-dosanya. Ini cash, Ibu. Karena kalau di bulan Ramadan itu langsung kepada Allah. Tidak ada roaming, Ibu. Tidak ada roaming. Asal Ibu mau datang kepada Allah, sudah ditunggu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang ditunggu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ada tiga orang, Bapak Ibu. Hal min sa'ilin fa u'tiya su'alah. Mbe saq ngendeng, pasti kiaq beng. Ini Allah yang berfirman. Setiap malam dia keliling Allah, Pak. Dia bilang, "Hal min sa'ilin fa u'tiya su'alah." Mbe dengan saq ngendeng, pasti kiaq beng. Inaq ngendeng selueq-lueqin. Silahkan minta, Ibu. Jangan takut. Minta saja. Cuma malam. Lamun kenjelo jaq, enggaq entan ngendeng tepeken. Mudah-mudahan lais. Mudah-mudahan lais. Tepeken. Ndeq bedoa malam. Malam, ya Allah, leq maruk lalo makan jok semparu. Sembih barangan nun. Lamun ndeq ini bih sedekahan. Lebih niki sini. Nah, konsepnya begitu, Bapak. Kak Tuan yang pemeken malam berdoa, "Ya Allah, telu barang sampin ni lakuan leq maruk." Insya Allah lueq dengan regaan, Kak Tuan niki sila. Malam baru berni tepeken tan berdoa, "Mudah-mudahan lais, mudah-mudahan lais." Maka malamnya minta kepada Allah. "Hal min sa'ilin fa u'tiya su'alah." Mana yang minta, saya kasih, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, "Hal min mustaghfirin fa astaghfira lahu," manik Allah. Mbe saq istighfar, saya coret semua dosa-dosanya. Saya hapus semua dosa-dosanya. Ini janji Allah. Laguq ini cabut lalo kena astagfirullahalazim. Ini cabut lalo, Kak Tuan. Padahal hanya kita bilang, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih, astagfirullahaladzim, wa atubu." Ini saq tekican abot lalo. Karena setan sedang mengunci bibir kita untuk mengatakan astagfirullahalazim. Kan araq dua paling mun meriq si setan. La ilaha illallah kance istighfar. Enggaq-enggaqan mun takutan. Lamun saq lain ya, ah, biasa doang ni niki sila. Makanya yang ketiga, "Hal min taibin fatubu ilaih." Mana yang tobat, manik Allah, maka hari ini saya pasti terima tobatnya, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Jelas, Ibu? Berarti berdoa, beristighfar, dan bertobat. Jangan pernah lupa di malam bulan Ramadan. Malamnya, nak Tuan. Ndak tahu kehidupan kita ini entah sampai di mana. Maka sekarang inilah kita delete segala kesalahan dan dosa-dosa kita di bulan Ramadan. Alhamdulillah.